So una welcome. And apparently, I am here alone. Hello? Is anybody home? So as e be like this now, I'm here alone by myself, me, myself, and I in absentia. Mayowa, she no dey here, she no dey here. But God dey, God dey. I know say even though Mayowa no dey for this place, she's here with me in the spirit. E get boy just take do am small, one kind, one kind. So she no go just dey with us this morning. But any which way, ladies and gentlemen, as usual, na the Paddy Paddy Show be this. How una dey? How your weekend take be? I hope say everybody dey very, very kajad. Everybody dey very, very splufic. You, your family, and yourself, and all your hustle, your runs, your everything, dey very on point. Hope say this weekend, no bad gist come your side. We dey thank God, we dey thank God. So, una welcome. Monday, another beginning of another week. You and I know say na April be this. And for everybody wey dey for outside there, na my prayer say, man, look, by the end of the April, you are gonna have a testimony by your own self and with yourself and for your family and for your hustle. Amen? Amen. Because the way e dey be now for this world, the way Naija take be now, hey! Oh, blood. Even chemist don dey sell fuel. Chemist. It's terrible. The world is turning upside down. Ah, ah. Uncle Boo, what's wrong? Please. Uncle Boo, please do something, please. We know you are traveling around, but please, please, test the engine. Not just to fix the engine, just test the motor, whether e go start or something. Because the one, everything dey press us now. Eh? Dollar dey there one place. Fuel now for how many months now we dey queue, dey queue. Sun come dey hot. The sun now dey make everybody craze finish. If you see weekend, yesterday alone, if you see fuel line, where are we going to? Eh? Even all the animals on the good, they say you go there, say, "Make you wan go buy cow, take flex." Even cow now dey look say, "Can you buy me?" Eh? It's not a small something. So, yeah. Now this one you go to know say, look, we no dey depend on the economy to dey okay. Na God na dey keep everybody. Because if one dey look and say, "By myself and myself and by myself alone," man, nothing. Eh? I dey give my guys gist just now, omo, how I don take dey answer some kind questions since morning. And only God can answer the question for me. Oh Lord. Anyway, una welcome. Una welcome. Our plan here na just to make sure say we just add some kind, you know, ginger join your day on a good day. All right. So my name, as usual, Ogbolo, and my humble name. My paddy, paddy not dey with me today. Mayowa in absentia. Eh? But no wahala, no wahala. We'll continue with the show. So una welcome. Oh, so make we take our first video now, and make we see whether this kind thing now we wan watch, whether e go fit ever happen for this country. Eh? Make we see. Hey! Only me na know why I dey laugh. Because Somalia, na im be their own now. Their money don so bad, sotey e don turn wey dem dey hawk for road. Nigeria, where are we going? Nigeria! Eh? God go bless this country. But I say amen, no. Na my prayer and your prayer go make us not reach that level. He say, because where go reach where they dey hawk naira here, naira. Oh. Hey, yeah. So please, Uncle Boo, please. I hear say you wan go China or somewhere recently, and try go come back. But please, the country see chaos. Everywhere, everything don red. Even weather dey react. Weather sef say no, no. E come be like say the sun dey look us like this. Lagos hot. Nigeria hot. Everywhere, ah. Light no come dey. Ah, oh God. If from here, you as person wey dey watch this show, from Nigeria, you go hellfire. Ah, your own. Ah, ah, ah. Just try to make heaven. Make we know say from here, make no be say you come earth, you lose. You come go the other side, you still lose. Ah, you are a doomed. You understand me? It's my personal advice for you now. Kuku suffer, dey suffer for here. Then go heaven, go flex, the remaining flex. Because the way it be now, my brethren. Hallelujah. Hey! Any which way, make we go for this small tickly break. We'll come back now and I'll give you the gist that wey dey for my hand here. Things are happening, things are happening, things are happening, things are happening. Everything's gonna be alright. Baby, don't worry. Change, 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 change without the thing. Hey, Nigeria. All right, which one I go start with sef? Because if I think of Nigeria own sef, e even pass all this one wey I wan read. Eh? But anyway, all right, so I'll start with this first one first. You know say, even with all the wahala wey dey for the earth, you know, some people still dey outside there, they dey do good things. You understand? They all reason say, okay, no be my own wahala big pass. Some people still dey wey get problem pass me. You understand? They just look area, look say some people dey beg, some people dey enter dustbin go chop. They thank God for your case o. You understand? You all no see bad reach some people own. I hear one gist one time, one guy say, man, na him last moi moi he see. So say after this moi moi now, he go climb on top one tree and hang himself and kill himself. As he just chop the moi moi finish, he dey under the tree, chop the moi moi finish, chop am, chop am, chop am, chop am, as he chop am finish, he fold the moi moi leaf, he throw am for ground, carry rope, he throw am for up, put am for him neck. As he say make he just comot the chair wey dey under am, he just dey hear person for under am. Now he look, he see person dey chop the leaf wey he just throw away. Meaning say your situation no bad reach some people own. So wherever you are right now, say you dey watch like this, dey thank God sef say you even get eyes to see, you even get TV to watch. You understand me now? You get ear to dey hear ogbolo voice right now, because my brethren, some people own worse pass your own. All of this one, I can make one particular Minu Pauline, na one lady for India side, southern India, for Kochi. She be owner of one restaurant for that side. She say, well, she leave her banking job to pursue her hustle as person wey get restaurant. She say she wan become her own entrepreneur person. But she dey look round, say people dey chop from dustbin. All those people sef dey, they no fit afford food. Some people dey, they don try, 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 they no dey fit, you know, chop three square meals. So she come talk say, okay, na wetin she go do be this. Say most of the time for her restaurant, they dey get leftovers. The food no spoil. E just mean say they no sell am or something. Say she, on a daily basis now, she go just put one fridge for outside. And she go stack the fridge with food every day. At least in a day, 50 packets of freshly cooked food dey always dey for that fridge. You understand? I mean say anybody wey hungry go just waka pass, open the fridge, collect one pack, dey go. You understand? Based on her own giving back to society. This one now, no be government o, no be NGO. E no run go TV say make una come see me, say I dey help o. Eh? Our celebrity, make una dey hear. Eh? Her own now, na also say, okay, make she just open that, put that fridge for outside for the homeless, for the elderly dem wey no fit, you know, afford food or give themselves food. Make they use opportunity take at least they see food, at least one meal in a day, they go fit dey all right. Very, very beautiful gesture. Eh? And na this kind thing we dey look say we need more people for this country. People dey for this country wey get money. Una go don hide for one place, dey let your people dey suffer for another place. God bless you for a reason. No just hold your money, sit down for one corner and be flexing by yourself. Eh? Who you help? Who you help? Eh? You help anybody? You are, no, dey for road, dey drive Range up and down. Dey worry everybody. Who you help? Who you help? When God call you, say, "Come." You, come here, come, come. What is your name? No, God no go dey wear glasses, so I just dey ask. What is your name? Mr. Oro, okay, Arowolo Owopo. That's your name. You are a big man on earth. Lekki Phase 1 living. Four cars, one Porsche, Range Rover Sport, Chrysler, many houses in VGC, Banana Island, everywhere. Wonderful, wonderful. Who you help? Actually, I try to help. Hellfire straight. Wait, stop. All I just dey try to talk to be say, at the end of the day, try help one person. Hmm? Now, one girl they call Jumoke now, from bread seller now, she don become ambassador for some kind things. Eh? Na person help am. So make una try help some kind people based on the story wey I just read just now. Eh? Try to give help around you. You must not get millions first. At least help person wey your life better pass. Okay? If na cloth you fit dey give people wey no get, carry give. All right? So good things just still dey happen. People are still good for this world. People are still good for this world. All right? Make we go one sharp, sharp break right now. From there, we play one kind video for people just to watch the whole thing and see enjoy. Now, see the Paddy Paddy Show. No go anywhere. We get many more things to see carry give una on top the Paddy Paddy Show with your boy Ogballs, baby. You know what I'm saying? We dey come back right now. No go anywhere. That's how we roll, man. Chills. Oh. Hey, give us more fish. Eh? Now this kind guy we need for Nigeria now. Please, if we get this guy plenty for this country, wetin concern us? We are okay. We are okay. Just dey do like that, fuel go dey come out, fuel. We are okay. These days now, even for church sef, dem fit dey say, "Offering time, blessing time, fuel time, fuel time." As they come, they come, they give your money. Yeah, you can come with your jerry can of no fuel, 5 liter, 10 liter. 10. For people that when they go, they pay dowry money now. They say, "Okay, you go play this, okay, this, da, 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 da," and then 50 liter fuel. So fuel now, eh? E don be like gold now. The same fuel wey we dey do for this country now, ha, the same oil wey we get come turn to wahala for us again. Is it a blessing or a curse? Nigeria, where goest we? Oh Lord, Uncle Bill, Uncle Bill, Uncle Bill, you can't do it. One day we don say you go do us proud. Uncle Bill, there is God o. All right, for my next gist now. This one now, see, God go judge matter. When that day finally come, judgment day, God go judge. I dey want, make I know, God na God, no leave am for. See, this man now, Mr. Razak Adeyeri, na judge he be o, for inside courtroom. Husband and wife dey get problem. Make I even start with husband and wife first. Husband and wife dey get problem. One Mr. Ayeni and him wife dey get problem. Mr. Ayeni talk say he marry him wife, dem dey all right, everything dey okay. He come invest like 5 million for the wife business. Somehow, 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 because her business come dey boom, dey boom, dey boom. He no come fit control the wife again. She come dey do anyhow, dey do anyhow, dey do anyhow, dey form, you know, bragado for am, dey swell up for am, say, eh? Na the same money wey me put for your own business o, na im grow the business. Now you no come gree loyal to me again. E no tey, the woman pack comot for Ayeni house o, come go dey stay for another place. Before we know wetin, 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 oga come talk say, oya, make we go court, make we go take care of our issue one kind, one kind. No be dem reach the court. As dem fall in the court, the judge wey dey for the court, the Mr. Ayeni no know say the judge don already dey runs him wife. From there, na him judge come talk say, "All right, you know what we shall do? We shall dissolve the marriage." Eh? Na so he come take use him power now as a court judge, take dissolve that man marriage with him wife. Come now, come dey sleep with the wife. Last, last, come give the woman belle. Pum! He come dey use all him power now as court judge, come take dey arrest the man anyhow, dey use police go dey hold the man, he come dey form say the man wan kill am. Based on the whole thing now, the man don spend small time for Kirikiri, police dey always find am every time, one thing, one thing. So now, he come come and come talk say, hey! Say, see this judge now don scatter him marriage for am, because him and him wife dey get regular problem wey man and woman, husband and wife dey always get issues. He say, but is it not normal? He carry the thing now go court, say, okay, make we just resolve the thing based on marriage fee. Instead, the court judge now come go dissolve am, come give him wife belle on top the whole thing. After dissolve, he resolve pregnancy inside the whole thing. He involved a pregnancy inside the dissolved marriage. Where are we going as a people? Eh? Wetin dey worry some people for this world? They give you position, you go say one thing, one thing, one thing. Tomorrow you go say, "Government, government, one thing, one thing. The devil, the devil." The guy now, they come ask the woman. The woman say, "I have no regrets marrying the judge who dissolved my marriage." Ah, there's a future. There's a future. Make one day you no go reach one place. Me, I no go start for any place to come judge, because if you wan hear the whole, na the man side we hear. We never hear the woman side. We never hear judge side. Ehen. But the fact say the mathematics of the burning of the child, falling just within a year plus of this whole wahala. Come on, what are we talking about? Eh? There has been an involvement and a sowing of a seed during turbulence. Hello? Are you with me? Are you with me? During a perpendicular turbulence around the area of the marital bliss based on the conjunction between the parallelogram of the marriage between the man and the wife on a radius, you know, cutting just across the circumference 360 degrees, an acute angle on the oscillatory move based on oscillatory movement of the conjunction box. And everything end in the brain box. You know? So last, last, belle show. That's all I'm trying to say. There's a pregnancy somewhere and pikin you have born now. That pikin now, which name they will call am now? Eh? Ha! People just dey do anyhow for this whole world. Please, if they give you position, no take position, take do people anyhow. Please, God go judge. Because people dem wey they put in position of power, na God go ask some kind question. Power wey I give you, wetin you take am take do? Wetin you take am take do? All right? So please, make everybody sha behave themselves. Biko, make we do the things the right way. All right? And we still get time for another gist. Okay, make we quickly just run this one, like, quick, quick, quick. Now, Oyibo like to do new, new, new things every time. You know, all na to bring their own BP down. To carry BP, they come down, they come down, they come down, say, "Come, make we no go kill ourselves. We cannot come and die." So now they come talk say, "Okay, which new thing they go do now?" They come say, "Okay, make them put one big aquarium underwater." They go put the aquarium like say, I say big aquarium. Build one big room. Go be like bedroom inside water. That bedroom now, you as a couple schools, una go come inside one big aquarium. Now that bedroom they go build and put. E go be like glass. Glass go dey round. So your room go dey there, your bedroom go dey there, everything go just dey like normal hotel room. You understand? But you go dey surrounded by shark. Na im be say una bedroom, they build am inside aquarium wey dey filled with sharks. So the people dem wey dey do this thing, they say they dey try prove to people say shark no bad. Say sharks are not bad animals. You know, see the hotel room, see husband and wife, you know, sitting on the bed, they dey look the whole level. God know say I no fit try this thing for my life. If I try am, the kind nightmare, in fact, Oyibo own na nightmare, bad dream wey I go dey get. Just alone for my, oh no, me, shark, for what? I no sure say any black man go try this thing. Black men? No way. Just the idea alone, my brother, kill me. I no fit. You understand? But wait, no. Even if, in fact, this one na even shark sef. Just put us near Kote. Just put us near Titus. Put us near that one they dey throw inside well. What they dey call am? Catfish. We no fit. We no fit. Talk like say make you put me inside aquarium, put my bed, they make I dey wake up, open eye, dey see shark, dey swim around me. My brother, am I suya? You want to kill me? Yeah? Say na mami water spirits dey worry me? No, I refuse it. Personally, I refuse it. So na Oyibo move be that. And they say they wan try am for some people. As e be so, some other Oyibo people don dey involve for the whole thing. I wish una luck. Maybe one day, one of the shark go smoke igbo. Burst the glass. Pwah! He say, "I dey my own. Now come find me trouble. Come here." All right, ladies and gentlemen, quickly, make I comot mouth on top the whole level. Make we see laugh the laugh right now, and just for everybody to enjoy some kind of laughs. Okay, quickly, make we see am laugh the laugh. So, pikin now never even reach 10 years old. Your problem now is say you want to be black. I want to be black. Eh? We will want fuel. You never even start. See, Oyibo. Just stay where you dey o. If you want turn to black, make your parents go buy shoe polish. But they dey polish your face every day. Just dey do you like this, you go black. Maybe when black problem hit you, only go say, "Bleach me, bleach me." You say, "Our own different. Black wahala different, white wahala different." When black wahala knock you, you go know say, "Forget it." There was a difference between Cain and Abel. All right, ladies and gentlemen, now here we come up on top the whole thing. Just jam us on top Twitter, @WazobiaPaddyPaddy, @WazobiaPaddyPaddy. Reach there, knock us your own gist. Tell us how you like the show. Of course, no worry, Mayowa dey okay. By tomorrow, she supposed to join me on top the show here. All right, so @WazobiaPaddyPaddy, on top YouTube, @WazobiaTVNG. Reach for there, just you go search for Paddy Paddy, you go see us for that particular place. And on top Facebook too, WazobiaTVNG/PaddyPaddy. So, ladies and gentlemen, at this juncture, I go say, get better day. And for those of una dey watch us for night now, we hope say your day go very, very well. Any which way take be, which way Nigeria, which way Nigeria, we are going forward. There must be a way. Where there seems to be no way, there will be a way. This country, we shall move forward. Whether or not we like it, we are going forward. Amen. Amen. Bye bye. God bless you. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.